Tervist! Mina olen Uku ja tema on Mark. Ja meie üritame 10 videoga leida vastust küsimusele, mis on Eesti parim jalgpalliklubi või kas Premium-liiga väärib üldse vaatamist. Selleks me külastame kõigi 10 Premium-liiga klubi kodumänge ja asetame nad pingeritta. Täna Narva Transi kodumängul. Meie selja taga siin on praegusel hetkel ettevalmistusi tegemas Paide linna meeskond ja Narva Trans, kes tunni aja pärast hakkavad siin platsil vägikaigast vedama. Aga kui nüüd rääkida Narva Transist, siis hetkel on päris kohutav hooaeg ja ainukene viis seda parandada on võita täna Paidet. Ja siis oleks vahe Kuressaarega ainult 2 punkti ja edasi ja liigasse oleks päris tehtav. Ja kui vaadata viimaseid mänge Narval ja kelle vastu punkte võetud on, siis Paide on neile küllalt hea vastane, keda hammustada, sest et Paidet on juba see hooaeg hammustatud. Aga mis arvad? Mida sa ootad tänasest mängust? Mina ootan, et tuleks väravaid, mitte nagu eelmised 2 mängu. Mina ootan, et jääb 2-2. Narva võtab ja Narva saab. Mina ootan väravaid, ma ootan energiat, ma ootan möllu ja head atmosfääri siit kaugest Eesti nurgast. Mis seis siis jääb? 2-2, aga palju fänne tuleb? Fänne? 100. Ma usun 204. Mina arvan seisuks, tahaks öelda 1-0 Narvale, aga ei suuda. Kahjuks arvan, et 3-0, ei, 3-1. Ühte väravat me Narvat ikkagi näeme Paidele. Lähme mängule? No lähme. Jalgpallisti, брат. Мы рады приветствовать вас на стадионе Калев-Пама. Перед улимас Калев-Пама стадионе. Сегодня состоится матч Лигок Премиум-лиги между командами Нарва Транс и Paide linna meeskond. Tänases Ligok. Narva 1! Narva Trans! Trummi küll Narval ei ole, aga siuke tunne, et oleks Narva ultrasse sattunud. Narva ultras lambi sees, fännid panevad niimoodi pähe tulena. Ja, siuke möll käib ja Narva ju juhib ka ja Paidel juba kollane kaart, nii et mängu tempo nii hull, et ma ei säti kaamera. Paidel jälle viiekas, sahmakas. Ainult kaamera seadeid jõuab keerata, need täitsa uskumatu. Nii, käsime pool tundi on mängitud. Mis muljed on? Paide trumm aitab meid. Ja Paide trumm mängib ja Narva fännid laulavad Paide trummi peale. Ei, Narva kaitse on väga kõva olnud. On. Tegelikult mõlemad kaitsed on ikkagi teinud. Ütleme jah, et kui me paneme selle Harju mängu kõrvale, kus Narva mängis täiesti teine tera. Ei, seda kindlasti. On ikka Paide või Narva surub. Ja ootad siit võib... Ei, Narva väga kõva ei ole midagi. Kodus on väga hästi mänginud. Selles mõttes hoopis teine tera, kui seda Harju mängu vaadata. Lihtsalt kahju on see, et siin Narval ei ole oma trummi. Paide mängib ja Narva fännid teevad seda. Seda saab. Narva! Ka ei tulnud kõva väravat, Ja puhvert tõesti. Korralik poop Jaaju taha oleks tulnud. Poolaeg läheneb hoogsalt. Ja see post on ees. Ja poolaeg. Narva kohale jõudmine on üks paras ettevõtmine. See on ju ikkagi Eesti ääreala. Rongigraafik on päris mugav. Rongid liiguvad 3-tunniste vahedega, seega kohale jõudes mängule ja peale mängu rongile. Aga rong liigub vaid Tallinn-Narva liinil, seega peale saavad ainult vahepealsete asulate elanikud. Narva parkla on ikkagi üpris väike on ja ikkagi mida rohkem Narva poole sõitma hakata, seda hullemaks teed hakkavad minema.
aga selles mõttes Paide buss mahtus ära, nii et ajab asja ära. Bussid liiguvad nii Narvast seest kui väljast. Bussid tulevad näiteks Tallinnast, Tartust, Valgast, Rakverest ja Pärnust, kuigi vähe. Nii et otsustage ise, kas ikkagi tasub tulla. Narva toitlustus ja jook. Nagu näha, meil on 3 õlut, sest et õlled on 0,3-sed, aga hind on hea. On 3 eurot pluss 2 topsi eest, 2 saab tagasi. Ja tegelikult 0,3 eest umbes sama hind, mis 0,5 eest oleks. No jaa. Ja kui ma tegelikult arvasin, et toitlustuse eest meil punktid hakkavad minema, sest et siin oli krõpsu ja pirukat, on ju, aga siis šašlõkk ikkagi boostib korralikult, ma arvan. Aga pedantidele ma ikkagi ütlen selle asja ära, et see on üks kohalik mees tõenäoliselt teeb, on tulnud oma, kuuma kausis on tal see šašlõkk. Sealt kausist ta võtab seda oma palja käega, kas ta seda vestnud on või mitte, seda ma ei tea. Mind ennast ei huvita, aga... Mind ka mitte. Aga lihtsalt, et oleks öeldud. Ja ikkagi see toitlustuse putka, mis on ikkagi minu arvast ülikõva. Putkast saab märtsi, putkast saab jooki, õllevalik on näeb räigelt hea välja ka. On ainult premium ja on tuulik. Näeb hea välja. Seal saab pringelsid, saiakesi ja mingid limonaadi värki ka. Aga kuidas maitse on, see on peamine. Nii et... No. Hea, klassikaline. Aedika, sibula, šašlõkk. Väga hea. Ei nurise. Õlu. Premium nagu premium ikka. Siis siin on veel marineeritud punane sibul ja mingi kapsaporgandisalat. Tegelikult on okei. Ei, väga normaalne. Selles mõttes poleks kunagi arvanud, et ma mängu ajal šašlõkki söön. Aga väga. Üle ootuste kõva. Ja lihtsalt, et oleks mainitud, et me ei saa siin olla, Mark, me lihtsalt õppisime eelmises korras, me ei saa olla silmakirjalikud. Kuna Harju juures sai väga palju nurisetud, see šašlõkk on samamoodi ainult sulas. Nii et poleks mul sula kaasus olnud, ega sa poleks seda saanud ka. Aga see on küll, jah. Aga... Ei saa olla silmakirjalikud. Narva Trans, 3-kordne karikavõitja, asutati 1979. aastal. Esialgu kandsid nad FK Automobiilnime, praeguse nime said nad aastal 1992. Narva Trans on Flora kõrval ainuke klubi, kes on mänginud ainult Premium liigas. Aga praeguse seisu järgi paistab selle seeria lõpp. Rahvale on Narva Trans paistnud siiski Vene klubina Eestis. Kui aus olla, siis Transi guugeldades avaneb link, selle uskumusega vastanduda ei ürita. Teine poolaeg algas. Nii, Ojamaa mängus. Täpselt aru ei saanud, kes välja läks, sest et... kolmik vahetus oli selles mõttes, aga nagu nii on menetlemis selle. Kes siin võtta? Ojamaa, igastahes, uued mängijad sees, ma olen väljast täpselt aru ei saanud, kes kelle vastu. Seis on nüüd 1-1. Paide lõi standardist, jah, peaaegu oli suunad sisse. Ja oli ka veits uluseis õngu, aga vist ikka ei olnud. Õngu oli, aga... Teisel poolajal Paide ikka suure hingamisega tulnud peale. Paide on väga hästi poolaeg alustanud. Väga hästi on poolaeg alustanud. Midagi Narva ikkagi, noh. Pole nagu sellise esimese poole. Jah. Nii et tuleb üles ärgata. Narva! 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 Narva on ikkagi teist poolaega suht kehvasti alustanud ja Paide trumm ikka mürtsub kogu aeg. Siis peaks võtma siin Narvan mingi laulu üles, aga Narva laule me ei tea. Nii et... Okei, nüüd hakkab see Paide trummi peale laulmine. Anname hetke. Nii, Paide trumm rauges. Narva vajab abi. Nii et võtame laulu ülesse. Ole, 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 ole. Narva Trans, Narva Trans. Ole, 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 ole. Narva Trans, Narva Trans. Ole, ole, ole,
huvitav on see, et see meie välja komponeeritud ja välja pakutud kaasahüüd läks käiku, ilma et meie seda oleks alustanud. Kuule, Jojo, mis te pärast nii kaugele läks? Ojamaa on maas. Aitab ka, noh. No nii, Mark, 10 minutit lõpuni jäänud, vahetatakse nüüd Narva toob 3, Narva toob 3. Võidu relastab. Ja 10 minutit mängida, seis on 1-1. Mis me siiamaani arvame? Ei, tegelikult peale 1-1 on nagu suht põrne olnud. Jaa. Või Paide tuli väga hoogsalt peale, aga Paide alustas väga hoogsalt, võimalusi ja mõlemad poolt olnud. peale väravat ikkagi, ütleme niimoodi, et ikkagi on mängu suht põrne olnud. Aga tasub ära mainida, et Paide ikkagi tahab seda võitu, sest et Padamosi ja Anier mängivad kahekesi on. Mõlemad mängus. Esimest korda vist. 3 замены. Родонас играет Иисус. Плюс 3 vahetus. Поле ушли Александр Иванюшин, номер 4. Ахмат Геров, номер 10. Вездом Авуси, номер 48. Вместо них играют Станислав Агапчев, номер 8. Артем Шкинев, номер 17. И Мохаммад Джон, номер 70. 10 viimast minutit. Vaatame, kes võidab. Один. Сейсон 1-1. Всем спасибо. No Mark, Ma ei tea, ega liigist väga palju kasu ei ole ju. mäng lõppes täna 1-1. Ja kahjuks ei näinud kellegi võitu. Aga pikka juttu siin ei tee. Teeme kohe punktide juurde. Esimene kategooria. Transport. Ei, mina ütlen, et tegelikult no ei ole nii halb. Et selles mõttes, et mina ütlen keskmine, nii et täpselt 5. Et selles mõttes saab rongiga ja bussiga, aga ikkagi jääb kaugelt. Saab rongiga, saab bussiga, ta on kaugel, see on okei. See ongi tore, et Eesti liigas on erinevatest kohtadest klubisid. Aga rongiliiklus ainult Tallinna ja Narva vahel on ju. Bussid suht harvad igal pool. Ka suht läbi Tallinna ja Tartu, Pärnu ja rohkem ei olegi. Ja maantee on, no ütleme, 4-realine on siis kuni Rakvereni ja sealt edasi läheb tee üha kehvemaks. Nii et? 4. Annan 4. Toitlustus. No tegelikult on suht sama, mis oli Harjul, et toit tuli, anti sealt niimoodi sulas, said maksta, siis anti mingid siukest mõnusad. Seega mina sain toitu ka. See oli ehe toit, see oli selles mõttes ehe toit, aga see sai samamoodi otsa, nagu sai Harjuski. Nii et ega ta minu jaoks ei erine ja ma andsin Harjus 7 puhtalt sellepärast, et sealt sain tankri õlut. Täna oli õllevalik Saaremaa Tuulik ja Ole Kokk Premium. Nii et üks pügal alla, 6. Ei, tegelikult mul oli niimoodi, et ma tead, muidu võib-olla oleks ka 5-6 andnud või midagi sellist, aga tegelikult mulle meeldis tohutult see toitlustuse struktuur, mis sellele ehitatud, nõukene mõnus, nõukene fänniala, nõukene, see nägi kaunis välja, mul nagu silm puhkas, kui ma vaatasin. Ma isegi mõtlesin, ma ostan Narva salli. Nii ilus nägi välja, nii et selles mõttes see boostib minu hinnangut kohe 8 peale. 8, jah? Jah, 8. Oleks õllevalik suurem olnud, võib-olla siis 10 radund, aga päris 10 ei tule. Staadion. Noh, mis sa arvad? Ei, tegelikult mulle sitaks meeldis. See oli nagu täpselt see, mida ma nagu Eesti Premium liigast ootan. Väljak ja pingid on nagu ühte sulanduvad. Niimoodi, et mulle nagu räigelt meeldis see, et sa kuuled seda, mida samas staadionil toimub, mida staadionist väljast toimub. Näed nagu kõike. Mina hobi inseneeria huvilisena
ikkagi natuke annaksin siin kriitikat. Need postid või? Need postid, jah. Postid olid, jah. Tugitalad, et nagu silm ees, et need annab ju ära viia, need annab seal natuke insenerile, peavalu, aga need annab ära kaotada, et no mitu punkti siis? Minu poolt või? Selles mõttes staadion oli lahe, kajas hästi, väga hästi kajas seal inimeste. Lausa liigi palju. Mäng toimus silme ees, nii et ma annan tubli 7. Tead, endiselt Narval oli nii palju võimalust saada 10 punkti minult. Need postid ja ainult need postid, need ei võta lausa 1 punkt, need võtavad lausa 2 punkti maa, nii et ma annan teeb 8,5. Fännid. Tead, isegi kui ultrasektorit nagu spetsiaalselt ei olnud, trummi ei olnud, tead, kui ma päris ausalt olen, isegi pole vaja. Võib-olla Paide trumm nii palju toetas ja me võtsime selle üle niimoodi, et tead, polegi vaja, aga tegelikult mulle fännid, meeldisid, ületas mu ootusi, aga nukestel seletamatutel põhjustel ma annan 7. Ahah, nii, selge. Mina ütlen seda, energia oli kõva. Me sattusime täpselt selle kamba sisse, kes tegi kõige kõvemat häält. Nad olid superlahedad. Nad panid korralikult siis hagu alla, nad võtsid meie laulu ülesse. See oli lahe, see oli kõik lahe. Aga miinused. No kus on organiseeritud fännitegevus, kus on pillid, kus on muusika? No ei ole. Varastasid ainult Paide rütme. Paide rütm tuli, laulame peale. Okei, siin on ka teatav vastaste vaheline hõõrumine. Ja teine asi, ma tulen Eesti Premium Liiga mängu vaatama. Ja ma ei mõista, millest käib jutt, mida räägitakse, millest käivad laulud. Ma ei ole vene keelt väga hästi kõnelev inimene. Veerand ajast oled, Uku, millest nad laulavad? Ma ei tea. Mis me vajame väravat? Ma ei tea. Staadioni teadvustaja kõigepealt vene keeles ja siis tugeva aktsendiga eesti keeles. Okei, sellest on aru, see on okei. Ma tegelikult oleks jumala normaalne, et see oleks ainult vene keeles olnud nagu. Selles mõttes see dubleerimine nagu, ega sul ei ole nagu informatsiooni mõttes vaja väga palju arusaamiskeelest, et sa numbritest ja asjadest saad ikka piisavalt aru. Aga minu jaoks ikkagi, ma tulen Eesti Premium Liiga jalgpalli ühte klubi vaatama, Eesti jalgpalli vastasseisu. Ma tahan aru saada, nii et 4 punkti minu poolt. Mäng. Narva esimene poolaeg oli super. Ülikõva. Teise poole algus andis soovida. Paide tegi kiiresti töö ära. Ja peale 1-1 oli nukkane. Siuke vaikne edasi-tagasi, bussi parkimine lõpus. Paide küll võidurel vastus. Aga kontrate peale mängimine, selles mõttes nad hoidsid oma ära, nad võtsid suure vastu punkti, nagu millest me ka enne rääkisime, et kui kellegi vastu, siis Paide vastu on ju. Ikka Paidelt. Et selles mõttes tublisti panid, nad olid suure vastu ja ei ole häbi öelda 8 punkti 10 anda selle mängu eest. Vaata, ma endiselt tegelikult 10. Tegelikult oleks 8, aga viik mulle ei meeldi, nii et on 7. Aga selge. Niisiis, Narva skooris 6,45 punkti, mis viib ta napilt teisele kohale. Seega, Narva on nüüd teine ja näeme juba järgmises mängus.